Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 20 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Lairawn Kali khuapi sungah do awknak zianghman um loin ralhrang in internet le phone line an phit ih mino pawl an kai. Paku hrambun Kapasa 6 kiangah do awknak a sosang. Ralhrang mithiruang pawl mawtaw pathum rori in an thiar aw. Raldonak ah hmual nei sawn dingin Mon ralkap an kom aw. Yiphyu peng do awknak ah ralhrang pathum an thi. Ralhrang pahnih ralthuam kengin an pe aw. Min Aung Hlaing in social media hmangtu pawl khaukhah sinsin dingin thu a pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Lairawn Kali khuapi sungah do awknak zianghman um loin ralhrang in internet le phone line an phit ih mino pawl an kai. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi sungah phone line le internet line an phihnak tuisun September ni 20 tiang ni 7 a kim zo ih Kawl ralhrang pawl in inn khat hnu inn khat lut in mino pawl an kai. Khuasungmi ṭhenkhat pawl cun tangka pe in tikcu bikhiah thawn internet an hmang thei, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kali ummi pakhat ih a rel dan ahcun, kannih khuate lam ahcun Starlink a um tikah kan harsa lem lo. Khuapi sung lawngah internet le phone line an phihnak ni 7 a ti zo. Atom, MPT le Mytel internet pawl cu August thla lam ihsin hman a ngah nawn lo zo. Ooredoo hi cu line um thul, hlo thul tiin a um nain hman a tlak ngaingai lo. Ooredoo phone line khal September ni 12 ihsin an rawn phit bet. Lakphak dawr le sumkuat awknak pawl ahcun Mytel Wi-Fi an hmang thei. Ṭhenkhat pawl khalah Starlink a ngah tiin kan thei nain fiangten kan thei lo. Cun khuasung hmun ṭhenkhat ahcun nazi 1 cu hmuah tiin internet an hmang. Ṭhenkhat cu internet hman duh ruangah lakphak dawr ah an to ṭheu, tiah a sim. Tufang Kali peng sungah hin do awknak zianghman um lo nain Kali saklam Mainuai ahcun ralhrang pawl an sek khawh law. Mainuai khua ah cawl loin mawtaw lut suak a um. Kawl ralhrang pawl hin hi vekin an cangvaih caan ah tu vekin phone line le internet line pawl an rawn phit ringring ti khalin tualsungmi pawl in an sim. Mipi ralkap thawn naivaimi pakhat ih a rel dan khalah ziang ruangah tu vekin line an phit timi felfai tein rel a thei lo nain Kawl ralhrang pawl hi thuhla pakhatkhat an nei asile line an phit ringring. Raldonak hrang an timtuah khal a si thei, fiangten ka thei lo. A hlan ahcun kah awknak um lawngah line an phit ṭheu, tiah a sim. Kalemyo ah ralhrang in phone line le internet line an phit ih zan ah mino pawl an kai pe rero. Mino hrang Kali ih um cun vahsuah fimkhur tuk a ṭul. Tuanglai an mi kai dan cu a hlan vek a si nawn lo. Zan ah inn an luhcilh ih mino pawl an kai rero thlang. Zan khat ah a mal bik mi panga lo le mi paruk an kai ringring. Ralkap a burpi in an ra ih inn an luhcilh ṭheu. A hleice in zudawr ih um mino cu a rualrual in an kai. Biadawr ah mino an kai tam bik ih mino hrang a bur ih um khal a him lo, tiah Kali um pawl in an sim. PDF sungtel pakhat cun ralkap kawngsil hin a hlan khalah kah awknak um caan le hmunram an nor caan ah line an phit thluh ṭheu. Tu khal Kali Tamu lamzin ah hmunram nor an tum ih cumi ruangah line phit an si. Kali Tamu lamzin ah hin kan dung August thla ihsin do awknak a um ringring ih kan dung naite ah khan Kali ihsin ralhrang an rak kuat bet ruangah boruak a sosang deuhdeuh, tiah media a sim thei. Paku hrambun Kapasa 6 kiangah do awknak a sosang. Ralhrang mithiruang pawl mawtaw pathum rori in an thiar aw. Paku ramṭhen nitlaknak lam Usit Pin peng Sinlan khua kiang ih ralkilnak kem ah Kawl ralhrang pawl in hmunram an rak nor ih do awknak a sosang tuk, tiah thuthang hram in a sim. Ralhrang in September ni 17 zing ihsin AA ṭangrual pawl umnak Lita tlang ah hmunram an rak nor ih do awknak nasa tein a suak. Kawl ralhrang lam ihsin mithi le hliamtuar an tam, mithi pawl ah ralbawi pawl an tam tiin kan thei. Sniper in an kap that ngah tam. Lita tlang hi ralrelnak lamah a thupi tuk ih lak ngah rori an tum. AA ṭangrual pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih ralkap tampi an thi. Mithiruang pawl cu mina phurhnak mawtaw pathum in an phur ih Pi khuapi lamah an hei kuat. Cun hriamtuar pawl cu Suiṭawng khuapi ih number 6 ralkap sizung ah an ret. Ngiangcu tlangpar khalah September ni 18 ah do awknak a sosang ih Kawl ralhrang pawl dung an sip thluh. Lita tlang ah hin Kawl ralhrang mipum 100 leng loin hmunram hon nor an si ih AA ṭangrual pawl in ralbawi pawl hril in sniper in an rak kap, tiah thuthang hram cun a sim. Thuhla theitu mi pakhat cun mithiruang an rawn phurmi hi 10 leng lo an ti ding. Hriamtuar pawl khal mawtaw pahnih rori in an rawn phur. Kapasa 6 kiangah do awknak sosang tuk nain ralkap kawngsil cun ralthuam tuah an cawl cuang lo ih diesel phur mawṭawpi pasarih rori lutsuak an um ringring, tiah media sim thei. Raldonak ah hmual nei sawn dingin Mon ralkap an kom aw. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil donak ah hmual nei sawn dingin Yamangya Mon ralkap NMSPAD RMA le Mon Liberation Front MLF pawl kan kom aw, tiah RMA thuphuangtu Naikawng Saka in a sim. September ni 18 ah khan tluktlangnak le mahte ukawknak famkim ngahtu Mon ramkulh din thei ding tumtah in uktu sualral ralkap kawngsil donak ah hmual a nei sawn theinak ding hrang MLF le NMSPAD RMA cu hmunkhatte ah kan kom aw a si. Himi kom awknak cun uktu sualral ralkap kawngsil donak ah hlawhtlinnak le cahnak in pe ding ti ka zum. Cuhleiah Mon mipi pawl khal in Mon ralkap pakhat um dingin in forh ringring. Kanmah rori khal in a phunphun in Mon ralkap pakhat um dingin kan zuam rero ding. MLF pawlkom sungtel le ralkap sungtel pawl cun kanmah RMA ih ramkhel thuhla le rallam cangvaihnak pawl ah in telpi ve ding tiin lungkimnak kan tuah. Kannih RMA lam khal in Mon ralkap pakhat dinsuak thei dingin kan zuam vivo lai ding. MLF cu kanmai RMA ih rallam le ramkhel lam cangvaihnak pawl ah an tel ve ding tiah kan phuang. Ziang an tuah ding ti le ziangtin an tuah ding ti cu cipciar in ka thei hrih lo, tiah NMSPAD RMA thuphuangtu Naikawng Saka cun a sim. New Mon State Party, Yamangya Mon Army, NMSPAD RMA cun Mon mipi pawl thawn an ṭangtlang ding ih mahte ukawknak famkim ngahtu Mon ramkulh an din ding. A cang thei tawk ih rang thei bik in ralkap uknak an cemter ding. Tlangpar hriamkai pawl le mipi ralkap pawl khal an tel ding. Mon National Liberation Army, MNLA AD le Mon Liberation Army, MLA cu May ni 24 ah an kom aw ih RMA timi ralkap bur khat din a si. Cutin RMA din a si hnuah MLF timi group dang pakhat in in ra kom lala a si, tiah Naikawng Saka cun a sim. Yiphiu peng do awknak ah ralhrang pathum an thi. Ralhrang pahnih ralthuam keng in an pe aw. Tanintai ramṭhen Yiphiu peng Paya khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang kem cu tualsung hriamkai pawl in a va kap ih minung pathum an thi, tiah Dona Battalion Company 6 ṭuanvo neitu in a sim. September ni 18 zinglam nazi 6 hrawngah Yiphiu peng Ungpin Kun uksu Paya khua ah minung 60 hrawng thawn ṭanhmun khuar ih um Kawl ralhrang kem cu tualsung hriamkai pawl in luhcil in an va kap. Kap hnih kah awknak nazi 1 hrawng an rei ih ralhrang pathum an kap that thei. Himi kem cu Zadi le Kampau fehnak lamzin ah a um. Kawl ralhrang lam in mu le mal nei lo ih hriamhreipi an rak kah ruangah mipi menmen mi pahnih in hriamhma an tuar. Ralhrang mithi an um bet le um bet lo kan zingzoi rero lai. Mipi pawl khal ziangkim ah fimkhur tuk a ṭul, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak ah tualsung hriamkai lam ihsi khal in paralṭha pakhat in lungphan ding um lo hriamhma fate a ngah ve ih ralhrang dang an thlen bet ruangah dung an sip sal. Hi raldonak cu Dona Kulam Ṭhi, KBDF, Dona Battalion, Company 6, Company 7, LPF, RMA, Tawai Peng 20 Battalion 1, Yiphiu Peng Pakapha, Red Dragon Guerrilla Force le Bathu Army pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Cun Yiphiu peng thotho Kalingawng khuapi ih Khamaya 409 Battalion ihsin ralkap thar pahnih in meithal zun hnih keng in mipi ralkap an rak pan, tiah Duraka Kulam in thu an suah. September ni 19 ah khan Yiphiu peng Kalingawng khuapi ih Khamaya 409 Battalion ihsin ralkap thar Awng Miu Pai le Hing Min Tu in meithal zun hnih an rak keng ih kan hnenah an rak pan. An pahnih in a ṭum 13nak training ṭheh an si. MA1 meithal zun khat, cerek bawm pathum le cerek 120 an rak keng ih DNLA in rak pan. Ralthuam an rak ken thei ruangah kannih khal in ting 50 veve laksawng kan rak pe ih hmun himnak ah kan thlah zo. Kannih cun nasa sawn in ralhrang kan do sinsin ding ih thudik hmu in mipi ṭang sung lut duhtu ralhrang pawl khal a rang thei bik in in rak pan zang uh, tiah Duraka Kulam in an thusuahmi sungah an tarlang. Min Aung Hlaing in social media hmangtu pawl khaukhah sinsin dingin thu a pe. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ralkap hminsia ding zawng ih social media hmangtu pawl khokha sinsin dingin thu a pek. Min Aung Hlaing cun mizan ah Tanintharyi ramṭhen Mik khuapi ah ralbawi pawl le ralkap pawl thawn an tonawknak ah thu a pek. Min Aung Hlaing cun tuisan hi media san a si vekin media kan hman tik khalah mai pawlkom siatsuah theimi cangvaihnak pawl hrial thei dingin social media hi fimkhur zetin hman ding a si, tiah a ti ih, cule ralbawi pawl khal in khokha zetin an kilkhawi ding a si, tiah a sim. Min Aung Hlaing cun social media hmandan pawl khal cak zetin kilkhawi dingin thu a pe ih, September ni 12 an tuahmi ralhrang commission meeting khalah social media ihsin humhimnak putdarmi pawl cu na takin hremnak pe dingin thu a pe. Wanci zung le hnaṭuantu pawl ih thuhla pawl cu social media ihsin a putdar ringring a si ti hmuhsuah a si. Kilhimnak thuhla le bulpak thuhla pawl cu a hleice in an siatsuah ih, mi bulpak pawl, zung hnaṭuantu pawl khal an siatsuah thluh. Himi hin ram pumhuap siatsuahnak a thlen thei. Curuangah theihternak le kilhimnak lam ṭha tein kan tuah ṭul, tiah Min Aung Hlaing cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.